Мы не случайно собрались сегодня в этот ноябрьский день. Приветствуем всех мам и бабушек, кто пришёл на наш праздник, который мы посвятили самым добрым, нежным, заботливым, трудолюбивым и, конечно же, самым красивым нашим мамам. С Днём матери вас, дорогие наши мамы! Этот осенний день посвящается вам. Пусть этот праздник будет светлым, пусть печали уйдут и сбываются мечты. Мама — это небо, мама — это свет, мама — это счастье, мама лучше нет. Мама — это сказка, мама — это смех, мама — это ласка, маму любят всех. Мама улыбнётся, мама погрустит, мама пожалеет, мама и простит. Мама очень золотая, мама самая родная. Мама — это доброта, мама выручит всегда. Мама нет тебе дороже, мама всё на свете может. Мам сегодня поздравляем, мамам счастья желаем. Мне мама приносит игрушки, конфеты. Маму люблю я совсем не за это. Весёлые песни она напевает, нам скучно вдвоём никогда не бывает. Я ей открываю свои все секреты. Ну, маму люблю я не только за это. Люблю свою маму, скажу я вам прямо, ну, просто за то, что она моя мама. Я люблю твой звонкий смех, мама, ты на свете лучше всех. Мама, двери сказку отвори, мама, мне улыбку подари, мама. Если песню запоёт мама, то сосутся тот. Мама, что проблудом скажи мне, мама, вспыхнет солнышко в окне, мама. Смотрят звёзды высоты, мам! Хорошо, что рядом ты, мам! Улыбайся, песни пой, мам! Буду я всегда с тобой, мам! подарила, мамочка моя. Больше всех на свете я люблю тебя. Мама всегда со мной рядом. Мама любит больше не надо. Мама, только не грусти, ты меня за всё, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, ты всегда со мной рядом. Мама любит больше не надо. Мама, только не грусти, ты меня за всё, мамочка, прости. Яблочко румяное, я из сада достану, половинку яблочка дам любимой маме. Нет нигде такого сына, настоящего мужчины. Любит маму обнимать, очень нежно целовать. Кто на свете всех милей и кто в мире краше? Самый лучший друг детей — это мама наша. Мамушке подарок приготовлю я. Самая красивая мама у меня. Рядом с мамой я усну, к ней сном сомкну. Вы ресницы не моргните, мамочку защитите. Мамочка родная, я тебя люблю. Я сажу цветочки, тебе их подарю. Мамочка, как бабочка, весёлая, красивая, ласковая, добрая, самая любимая. Кто открыл мне этот мир, не жалея своих сил, и всегда оберегала лучшая на свете мама? Много мам на белом свете, всей душой их любят дети, только мама есть одна. Всех дороже мне она. Кто она? Отвечу я: это мамочка моя. Я подружке играю, потому что рядом мама. Я всегда по утрам очень, очень люблю я маму. Из не той бумаги вырежу кусочек, из него я сделаю маленький цветочек. Все зовут Агу, Агу. Мой бабу со мною, ответ я не могу, я посуду мою. Ну опять Агу, Агу, шли с носом веселье. И ответ бегу, бегу, не сидите, мамили. А сейчас мы посмотрим, какие же заботливые мамы у нас, как они переживают за наше здоровье. Наши дети так упрямы, это каждый знает сам. Говорят им часто мамы, но они не слышат мам. Танюша под вечер с прогулки пришла и куклу спросила. Как дочь ходила, опять залезла под стол, постель, опять присидела весь день без обеда. Это ведь, дочка, не просто беда, скоро ты будешь, как спичка, худа. Иди к обеду, вертушка, сегодня к обеду ватрушка. Танюшина мама с работы пришла и Таню спросила. Как, доченька, дела? Опять заигралась, наверно, опять до еды ни минутки, а вечером съела сухой бутерброд, нельзя же весь день сидеть без обеда. Уж доктором стала, а всё непоседа. С этими дочками просто беда. Скоро ты будешь, как спичка, худа. Иди-ка обедать, вертушка, сегодня к обеду ватрушка. Три мамы в столовой сидят, три мамы на дочек глядят. Что с дочками сделать упрямыми? Ох, как непросто быть мамой. Ох, как непросто быть мамой. Ох, как непросто быть мамой. А сейчас мы покажем, какие красивые подарки мы сделали своими руками. По синему морю, к зелёной земле плыву я на белом своём корабле, на белом своём корабле, на белом своём корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете. Плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете. Скорей до земли я добраться хочу. Сейчас мы предоставляем слово нашему родителю Ильяне Рамазановне. Гьуьрметлу дидеяр, квез куьн дидедин югъ мубарак хьурай. Къуй квехъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал хьурай. Куьн куь балайрин кьилел сагъ-саламат хьурай. Балаяр, диде виридалайни багьа кас я дуьньяда. Ам галачиз садавайни вичивай вичиз уьмуьр гуз жедач. Диде уьмуьрдин бине я. Велед гьеле дуьньядиз экъечӀдалди, дидеди ам вичин рикӀин кӀаник какадавай къиб хьиз хвена, адан сагъламвилин къаравулда акъвазна, веледдиз экуь дуьнья багъишзава. Балаяр, куьн дидеяр хуьх. Абурун хатур хамир, абур гьамиша шад жедайвал, хъсан кӀвалахралди куьн кӀанивал къалура. Дидейриз са шиирни кӀелиз кӀанзава заз. Цавара рагъ, чилел диде, кьве къуват яз кьабулда за. Зи темен ви пелел, диде, за паб хьана алкӀурда за. Ракъини хьиз гуда на чим, ви беришар нурар я заз. Азиз диде, ви багьа чин акур гьар югъ сувар я заз. Чаз аялар патал садик тешкилнава. Лугьун лазим я, и садик алай девирда ишлемишзавай къайдада кардик кутунва. Садикдин кьиле Рена Фахрудиновнаваз вири коллективди гъил-гъиле кьуна хъсандиз кӀвалахзава. Къуй квехъ чандин сагъвал ва кӀвалахдани еке агалкьунар хьурай. По синему морю, к зелёной земле плыву я на белом своём корабле, на белом своём корабле, на белом своём корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете. Плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете. Скорей до земли я добраться хочу. Я здесь, я приехал, я ей закричу. Я маме своей закричу. Я маме своей закричу. Пусть мама услышит, пусть мама придёт, пусть мама меня непременно найдёт. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Добрый день! Мы не случайно собрались сегодня в этот ноябрьский день. Приветствуем всех мам и бабушек, кто пришёл на наш праздник, который мы посвятили самым добрым, нежным, заботливым, трудолюбивым и, конечно же, самым красивым нашим мамам. С Днём матери вас, дорогие наши мамы! Этот осенний день посвящается вам. Пусть этот праздник будет светлым, пусть печали уйдут и сбываются мечты. Мама — это небо, свет, мама — это счастье, мама лучше нет. Мама — это сказка, мама — это смех, мама — это ласка, мама любит всех. Мама улыбнётся, мама погрустит, мама Свет в окне, мы вместе, на душе светло. Мамочка родная, как с тобой тепло. Я молюсь ночами, чтобы ты жила, чтобы ты здоровой, мамочка, была. Ты мне подарила, мамочка моя, больше всех на свете я люблю тебя. Мама, всегда со мной рядом. Мама, любит больше не надо. Мама, только не грусти, ты меня за всё, мамочка, прости. Мама, и прости. Мама очень золотая, мама самая родная. Мама — это доброта, мама выручит всегда. Мама нет тебе дороже, мама всё на свете может. Мам сегодня поздравляю, мамам счастья желаю. Мне мама приносит игрушки, конфеты. Маму люблю я совсем не за это. Весёлые песни она напевает, нам скучно вдвоём никогда не бывает. Я ей открываю свои все секреты. Но маму люблю я не только за это. Люблю свою маму, скажу я вам прямо, ну просто за то, что она моя мама. Я люблю твой звонкий смех, мама, ты на свете лучше всех. Мама, двери в сказку отвори, мама, мне улыбку подари, мама. Если песню запоёт мама, то сосуд тот, мама, чтоб нам утром сказали мне, мама, вспыхнет солнышко в окне, мама. Смотрит